mahal sa matagusa gayon may mga kaanakan mo Ginoo na nibalik Ginoo. Salamat amahan na nagaingon imong pulong Ginoo duha or tulo magatigom ikaw gihapon aniha karon sa matagusa diri kanamo kung nagkaliwala gayon kanamo. Salamat amahan sa among pagbalik Ginoo. Sa ikaw gayud ang Dios mahimuot sa among matagusa sa kinabuhi Ginoo. Salamat amahan sa ulan Ginoo na dili kay makahatag kanamo og disturbo Ginoo. Padayon gid kami na magadayeg ug mga simba Ginoo. Kay kining adlaw gid Ginoo gibalaan gid nimo Lord. Amo ginigila Ginoo na ikaw gayud ang Dios na namuhat karon kahaponon Ginoo. Salamat sa MC back-upper sa leader bisan sa magadala sa pulo Ginoo. Ikaw ang Dios magatabang ikaw magahatag sa alam na langit nun gayud Ginoo na ma-deliver gayon sa magadala sa pulong Ginoo o bisan na sa leader Ginoo na mahimaya o mahimo gayon anaa gayud ang imong tigo gayud Ginoo sa mga kantahon Ginoo. Salamat amahan sa imong kaayo Ginoo sa mga nagahatag gayon og panahon o effort sa ilang matagusa ka kinabuhi Ginoo. Salamat amahan na isulat gayud nimo sa imong libro sa kinabuhi at tanan namong ipambuhat Ginoo. Salamat amahan na magapadayon ang mga lahutay gayud kami diha sa pagpangalagan diha kanimo Ginoo. Salamat amahan na niining orasa ug ining adlaw Ginoo ang among matag usa ka kinabuhi pinumututok lamang sa imong mga saad Ginoo. Salamat amahan sa dakong pag Kuswi na ko ulo. What's up? Gimamasa kay mga basa ko lang sa Kuswi na ko. Si ulo na ko mag-start sa kuswi. Kay ma-end ang story ni Moises kay sa Deuteronomy. Kaya dayon sa Hoswe kay Hoswe na pud na tanan. Sa Hoswe uno kay patay na si Moises. Mana si Moises na stop na. O akong pagkanta ni Sister Athena. Go Ate Bibi! Go Ate Bibi! Amen, Yumire pene melana jupsiyo? Yumire pene melana jupsiyo? Mo? Noa ju. But